Hola chicos de YouTube, hoy les vamos a enseñar cómo hacer un proyecto, un juego en GameMaker Studio 8.eso. Y a ver, estos lo cerramos. Chao. Esto lo cerramos. Le ponen un sonido como este, por ejemplo, y le ponen cualquier sonido, le ponen cualquiera y eso, le ponen normal solamente y crean un objeto que se llama OG Music Background y le ponen un evento, create sound y eso, le ponen true y listo y nada más.